wedi codi. Deffra, Prys Panda, deffra, mae cledwyn y ceiliog wedi codi ar soriau. Mae'r ceiliog coch yn canu'n llon, mae'n canu go, go, goch. O deffrwch bawb, mae'n fore braf, yw cri y ceiliog coch. Wel, helo na. Mae'n fore braf yma'n Ffalabalam, codi a gweld pawb yn deffro yn y pentre. Hei, edrych Prys Panda, mae Nain yn agor y siop. Bore da, Nain! Ac ydw Prys Panda, mi rydw i yn gallu weld o. Yr adeilad mawr hyfedd yna wrth ymyl y fferm. Hei, doedd hwnna ddim yn neithiwr pan eithon ni'n gwlaen, ac oedd sgwn i beth ydi o. Hei, wellen ni fynd draw i weld i a Prys Panda, teud brysia. Helo, helo! Cyhoeddiad bwysig i bawb yn Ffalabalam! Ie, dyma cyfle chi fod yn ser mewn ffilm newydd sbon. Mewn 10 munud bydd Hiwcyn a fi yn dewis pwy o'r pentre fydd yn cael y cyfle i ymddangos yn y ffilm. Felly, dewch draw ar unwaith! Be wedes ti pri copi'n mawr? Wel, wrth gwrs y bydd croeso i ti fod yn y ffilm. Bydd, dwi'n siŵr y bydd rhannu ti. Bydd, pedra fe cysyn o... Iawn, Hiwgi, mi o funnau iddo fe nawr. Pri copi'n mawr, a fyddai'n bosib ni cael benthyg ychydig bach o dy wedi sy'n gweld i'n dda. Ie, ar gyfer y ffilm, bydd e'n ddefnyddiol iawn, dwi'n meddwl. Pam? O, mi geid i weld, mi geid i. O, iawn, Hiwgi, ie. Coeddiad pwysig i bawb yn Ffalabalam, dewch draw i'r castell. O'r gore, Prys Panda, mi fyddai un ofalus wrth gerdded tuag at yr adeilad mawr rhyfedd yma. Esgwn i beth ydi o? Wyt ti'n gwybod beth ydi o wyt ti? Castell ydi o? Wel, weles i erioed castell tebyg i hwn o'r blaen. Tybed pwy sy'n byw yma. Weithiau mae tylwyth teg yn byw mewn castell. O, dyna hyfryd. Sgwn i os na dylwyth teg gartre heddiw. Helo, dylwyth teg. Ydych chi gartre? Wyt ti'n meddwl i bod nhw allan yn dawnsio yn ysgafn droed wyt ti? Dyma nhw'n daw yn sio, welwch chi, tam tydlam, tam tydlo. Dewch nawr i ddaw yn sio gyda ni, tam tydlam, tam tydlo. Dwi'n meddwl mae cawr sy'n byw yn y castell yma. Mae o'n ddigon mawr, yn ddigon mawr i gawr mawr. Cawawawr, mawawawr, a'i benno'n beth o'r llawawawr. Cawawawr, mawawawr, y mwyaf yn y byd. Be, Prys Panda? Mae ofn y cawr arna ti, oes na? Os dim eisiau bod ofn y cawr, nag oes dydio ddim adre heddiw. Paid wir, Prys Panda, wyt ti'n codi arswyd arna i? Na, does na ddim ysbrydion yn y castell, nag oes. Dewch ymlaen, dewch ymlaen! O, be di hwnna? Swn fel cawr yn dod adre i gael ei ginio, wrach. Tyd, well i ni guddio, brysia. Ie, dyma'ch cyfle chi i fod mewn ffilm. Seren ffilm, ie, dyma'ch cyfle chi, dewch bawb, draw i'r castell. O, na fe, Hiwcyn, mae'n rhaid fod pawb yn y pentre yn gwybod am y ffilm yma nawr, ynddo se? Ei, pwy yw'r ein sy'n cuddio tu ôl i'r castell? Ei, dewch mas chi'ch doi a cnafon. Dewch mlaen. O, ni sy'n ma Kevin, Prys Panda, Sioned. Oedden ni'n meddwl mai dau gawr, oedda chi? Dau gawr? Na gewir. Sy'n amser y Hiwcyn i fi chwarae cewri heddi. Ni'n brysur yn chwilio am actorion ar gyfer ein ffilm newydd ni. Ni'n ffilmio yn y castell. Ffilm? O, dyna hyfryd. Hei, ga i a Prys Panda fod yn ser yn eich ffilm newydd chi? Ser? Chi? Na, na, na. Ffilm arswyd yn hon, Kevin. Arswyd. Kevin, Kevin, allwn ni. O, Kevin. Sioned! Mae Saran chwarae ran y dywysoges bryder, a does dim ran arall i ferch yn y ffilm. Ond Kevin, fedrwn ni fod yn ddau anghenfil, neu'n ddau gawr, neu'n ddau ysbryd. Dwi'n siŵr y medrwn ni godi ofn ar bobl y medrwn ni. O, no, na, dwi'n meddwl chwaith, Hiwcyn. Sa'n meddwl y lle chi godi ofn ar, wel, ar oen bach i dyn nhw. Na, dim llawer o bwynt ych chi aros o gwmpas yn un, a mae Hiwcyn y fi'n llawer i brysur i glebran. O, o'r gore te. Tyd, Prys Panda, does dim yn eisiau ni fan hyn. Iawn. Hwyl fawr! Hwyl fawr! Ond cofiwch yn ôl i weld y ffilm ar ôl i ni orffen, ia? O,
Ie, Hewkin, ie. Well, ni baratoi'r castell ar gyfer y ffilm nawr, yna fe. Ie, well, fi roi'r llian ddyn dros y llawr fel hyn. Ie, dyna fe. A, o, ie, ysgwyd y llwch arian ma, wrth gwrs. Ie, dyna fe. E, o, na, fe. Ww. Ei, a beth wyt ti am wneud ar gwepri copi'n hyn? Roi e dros dŵr y castell. Syniad da, ble mae un o'r. Dyma fe. Dros dŵr y castell, fel lle gyd, yna fe, ew, dyna ni. Ei, mae'r castell ma'n edrych yn arswydus iawn nawr, ond yw e, Hewkin. Be, yw tithen teimlo braidd yn ofnus ar y foment. O, Hewkin, sy'n eisiau ti boeni eich anna. Gyd i weld, bydd hwn yn ffilm ardderchog. Dwi wedi cael llon bol hefyd, Prys Panda. Dydy oedd yn deg, nadi? Nadi, wir. Dyda ni ddim yn cael bod yn y ffilm achos dyna ni'n edrych yn ddigon cas i godi ofn ar bobl. O, helo na. Helo na. Gwyd i hw. O, wyt ti ar Brys, lle wyt ti'n mynd? A, wyt ti'n mynd i chwarae rhan yn y ffilm newydd wyt ti? Mae angen sŵn gwyd i hw yn y nos i godi ofn ar bobl. Pam na ddawn ni efo ti? Does na'm rhannau fi na Brys yn y ffilm, dyna ni'n edrych yn ddigon cas i godi ofn ar bobl. Pam na wisgo ni? Pam na wisgo ni glogin am wgwd yr un? Hei, o'n i'n di meddwl am hynna nag oedden. Hei, a mae gen ti glogin am y gyden y fan yma. O, diolch yn fawr i ti gwyddi hw, gawn i fenthyg nhw cawn. Hei, tyd, ti di wisgo hein ta Prys. Wgwd i ti ddechrau. O, o, fydd hyn yn codi ofn ar bobl dwi'n siŵr. Wgwd i ti, a chlogin i ti, a wgwd i mi. O, dyma un da ynde. Wgwd i mi a chlogin i mi hefyd. O, chlogin di braf. Ni yw'r ddau ddihir un creulon yn codi arswyd, codi ofon. Ha, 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 ha. Yn ein clogin na'n mygydau fyddwn ni yn ser y ffilmiau. Hi, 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 hi. Ie, iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Ie, ie, byddwn ni mewn cysylltiad, diolch yn fawr. Nesa, os y gwelwch yn dda. O, Nelly'r Neidir. O, wyt ti eisiau bod yn y ffilm? Iawn, bydd croeso i ti oherwydd mae pawb yn ofni Neidir yn nhw. O, dyn, ti'n rhaid, da iawn, Nelly. Dyna ti draf ni. Nesa, os y gwelwch yn dda. O, wain oen America Canary. Na, Hewkins, dim lle i oen a chyneri mewn ffilm arswyd nag oes e. Dwi oen a chyneri ddim yn codi ofn ar neb. Na, mae'n ddrwg iawn dy fi oen oen a meri chyneri, ond na, os o'ch chi'n cael rhan yn y ffilm. Ond mi gewch chi aros i wylio, jyst cewch draw o'r ffordd yna, dyna ni. Ewn ar y Hewkins, pwy sy'n gyda ni yn y ffilm mae'i gyd nawr? Mae Nelly Neidir, Gwydion Gwydi Hw, Pri Copi'n Mawr a Sara. Ie, ond pwy ni'n mynd i gael i chwarae rhan y ddau ddihirin? Ie, sy'n cipio dywysogi, ys ti'n gwybod? Hewkin? Hewkin, pwy i nhw? O, pwy sy'n na Hewkin, ti'n abod o nan? O, help! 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 Aha! Ni'n ddau sydd yma. Dydych chi'n meddwl yn bod ni'n edrych yn ddigon cas a chreulon i godi arswyd, nag oeddech chi? Wel... Be ydych chi'n feddwl nawr? Wel, mae'r wisg yn arbennig o dda am ar mygyden arswydus. Ew, bi croeso i chi gymeryd rhan yn ein ffilm arswyd ni nawr. Diolch beth, Hewkin, bod ni wedi dwben a cael digon actorion ar gyfer y ffilm i gyd yn y fe. Ie, wir. Wel, beth ydych chi'n ei wneud te? Wel, mi ddechreuw ni gyda'r olygfa gyntaf. Mae rhaid i chi'ch dau ymladd oherwydd ydych chi'ch dau eisiau cipio'r dywysoges o'r castell ydych chi'n gweld, iawn? Reit, nhw'n ni sefyll fan hyn yn barod. Ydyn ni'n edrych yn ddigon ar swydus. Odych, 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 odych. Na, re, Hewkin, odych'r camera'n barod y ti da iawn. Na, de, mae un noson stormis. Mae'r gwynt yn rhio, mae'r gwdi hw yn canu uwch ben y storm. Hewkin, ble mae'r peiriant yn neud sŵn y gwynt? O, beth ti'n meddwl ti wedi anghofio fe, Hewkin? Beth ni'n mynd i wneud nawr? Mae rhaid ni cael sŵn storm a gwynt i godi ofn ar pobl ar y dechrau. Ti yn anghofio swythe, Hewkin? Falle allwn ni wneud sŵn storm yn hynny. Neith Owen Owen a Mary Canary'n helpu ni. Wye, na syniad. Hew, byddwch chi'n fodlon Owen a Mary? Byddwch? O, da iawn. Gei di Mary'r drwm ma nawr yn wneud sŵn fel tyrannu. A mi nawn ni gyd helpu Owen i wneud sŵn fel gwynt. Iawn? Gawn ni ymarfer fach, ie? Cyw sain, sŵn storm! Wel, oedd hwnna'n effa da, ond dwi ddim yn gwybod os oedd e'n ddigon da i godi ofn ar bobl. Kevin, dwi'n siŵr y mae
fedrwn ni wneud yn well tro nesaf, dwi'n siŵr. Wel, gobeithio'n wir. Nyn ni drio to. Tywelwch bawb, tywelwch. Iawn, pam yn barod. Cyw camera, cyw sain, cyw gwni hw, cyw actorion. Aha! Dihirin, dair dihirin wyt ti'n gweld y ferch brybeth na'r ben tŵr y castell. Dwi am ei chipio i fod yn rhaeg i mi, na chei di ddim ohoni hi. O, wyt ti'n ymladd yn ôl, wyt ti'n gweld cymer honne a honne, a chlyddi mae e, wel, gael i weld. O, Prys Panda cut. O, hwnna'n arbennig o dda, Prys. O, nes ti godi ofn ar bawb oedd yma, do, wir. Mi byddu di'n seren arbennig iawn yn y ffilm yma, fi lle gweud, da iawn di. Ia, da iawn, Prys, ond cefi beth amdana i? Ie, yeah, wel, mae'n amser ni fynd nawr, yndi, a di wir, da iawn. O'n i'n codi arswyd ar bobl? Wel, byddai ti drio'n galetach tro nesaf, Sioned. Gwylia Prys, oedd e'n ardderchog. Gwyl fawr. O'r gore te. Gwyl fawr. Gwyl. Nawr, beth oedd... O, beth oedd Prys wneud oedd yn wahanol te? Wel, mae'n rhaid i ddal y clerfyd. O, da.